Molo mameakkon mandar hela on tudu, boha do hatana? O, i ma hela. Ni on, dituhon hami ma on mandar. Pasahatonnami ma on tu abara ma, amang. Abara do da. Asa tanda ma ho, amang. Na niulahon ni raja ma ulaonmu sadari on. Dipasahat hami mandar hela on tu ho, amang. Pangke ma on. Di paradaton di hamu na marhahamaranggi na mardongan tubu. Pangke ma on tong. Lopeshon ma on. Molo adong ulaon ni hulahula. Ia molo na mardongan sahuta do ho, amang, denggan ma, bahen ma pangke on. Asa tanda hamu na mardongan sahuta. On ma, amang, pasahat hami ma on silaonna i, pangke ma on hape hami. I do tong mandar hela. Alai pangke hogar hujian i. Ndang sidohonon i gabe gait. Jadi i ma asli ni mandar hela. Jadi taringot mandar on ma jo natuatua. Boha do? Taringot ni mandar hela. Mangkatahon on. Sonari on, sonari pas ma songon dokkon natuatua. Unggodang dope mandokkon. On ma mandarmu hela, mandar hela ma on tu ho. On ma tandana. Baru, ba, molo adong ulaon di hamu, asa ringgas ihuthon ma paradaton ninna. Alai unang iboan tu parjujian. Sabotulna sian na jolo so dihatai. Alai molo sonari itu sangat banyak terungkap. Fakta nyata. Sangat banyak terungkap. Jadi ndang ate, ndang raja. Jadi anggo na satingkos na songon dia do hatana, paham? Daong na jojojo, songon dia do nangkaningan. Ima na didokkon ni natuatua, sabotulna fungsi ni mandar i pajagarhon imana do i naung sada natuatua. Alana nga sohot be imana so sian haposoon. Kan i do. Alana molo so sian haposoon, tapabalik muse imana da. Molo tabuka sonari di 2 Timoteus 2 ayat 22. Mansohot ma ho pasiding sangkap-sangkap haposoon i. Kan? Nga mansohot be tong, pasiding ma sangkap-sangkap haposoon. Jadi, anggo tujuan ni imana, pasangaphon imana ma i naung sada natuatua. Molo di halak i na marhahamaranggi, parsidohot ma imana di tonga ni ulaon, nga marbendera be imana. Nga marbendera be tong. Molo doli-doli ndang dibilangi, ndang marbendera i. Nah, jadi, molo ulaon ni hulahulana, marlopes ma imana, gabe parhobas ma imana di tonga. Ima. Alai molo sonari sangat simpel do jolma mandokkon di paradaton, on ma mandarmu, pangke ma tu ulaon, alai unang buat tu parjujian. Sangat gampang. Mayoritas sonari. Ima tong i do songon i da ni, direktor ningku do tong. Boi do pangkeonmu tu parjujian, alai ingkon monang. Ise boi manjami, ai 90% do hita do mambahen. Ai do angka bahasa na so aha i, na so raja i. Jadi hata ni mandar i on. Hata ni mandar i on tu helana, ndang homi be. Iya. Ndang homi. Hape iba tong bolon i do, pasahathon mandar iba. Pangke ma di angka ulaon ni dongan tubum, dohot di dongan sahutam, asa tanda ho anak ni raja ninna do tong. Pangke ma, molo marulaon angka hulahulam, angka tulangmu, asa tanda ma ho boru ni raja. Olo. Ai alana bahasa i kan dohot pelaksanaan ndang sarupa. Ndang sarupa. Coba tong contoh lah. Ima mandar. Sigodang sonari marhobas ala boru imana. Terus gabe songon on do mandar. Iya. Asa tanda parlopes imu. Sebetulna ndang lopes on. Unang hamu silap. Maksudhu, hatana ndang lopes, alai hatana parlopes, bah. Maksudhu, amang, anggo lopes ndang lopes, alai parlopes. Ai hatana do, amang i. Alai songon i ma pamangkena. Alai, paganjangkon on tahatai. Ai boi dope, holan mangupasahon ma tong mandar on gabe. Asing tutor, asing guru, kan? Alai di Jakarta songon be marmandar raja parhata imu kan? Molo di Jakarta ma nang songon marmandar nasida. Molo i tong do, ndang boi, ndang pola atik nang songon i inisiatif ni parsangkatan, na mamangke ulos pinasida. Hape molo secara aha nuaeng kan lambang kerajaan do. Molo i kota besar na. Ulos hela sebenarna tumagon tu ina paborhat, paborhat do. Antong hata ni. Mandar baru pe amanta. Di ndang suman molo ina pasahathon mandar hela ningon ma. Ndang. Ndang dalan. Ndang dalan. Godang sonari. Na gabe ina do. Borungku ma muli. Borungku muli. Pasahathon ulos pansamotan, pasahathon ulos hela dohot mandar hela. Ndang adong be mangkatai, ndang pola saboru i do, ndang pola satubu i. Nang godang nama gabe raja parhata i. Molo iboto do, ndang adong dalan ni parhata mangkatai si na so iboto do tong. Ai hudok ma jo amang. Ia tungkonon poda sangkababa. Ndang nongkononna tu boruna. Sulak jantungmuna amang. Adong do na so tolap amang. I do. Jadi adong muse songon on matematika. Sian dia ma dalanna ndang tolap. Ahu tor to the point jo hita da. Olo amang. Tabuka ma na tarsurat i. Di mula ni mulana ditompa Debata ma jolma, tumiru rupana, tudos tu pangalahona. Titik. Bahasa gereja. Ndang adong isi idokkon be sambungna, adong anak tiri, adong anak kandung, adong anak na pistar, adong anak na oto. Anggo panompaon i tu jolma i, sarupa do sude be Debata. Dung i ditompa Debata ma jolma i, tumiru rupana, tudos tu pangalahona. Contoh. Ro ma ahu na so mangallang roha tu paradaton. Iya. Na tuatua raja parhata. Iya. Hudokkon ma tu na tuatua. Kan na martalenta do. Iya, on ma alasan on torus. Hape adong sungkun-sungkunna sonari na paling fatal, so hudokkon tu hamuna. Gelleng ni ise ma hea ibereng hamu tor langsung kalas 5. Sude ingkon tong dos mulai sian kalas 1. Molo jaman sonari ingkon tong jolo TK, nol kecil, nol besar, baru asa SD. Berarti na marsiajar do. Dakdanak magodang. Na magodang i marroha matua. Terus.